Wycyganiła chłodwo taką książka Śląski Kafka. Ja też Powiedzcie mi lubię o tej książce, co to jest za książka? To jest dosyć długa historia. Profesor Bajek z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, wybitny artysta polski, on robi od wielu, wielu lat cykl takich działań artystycznych. Labirynt wolności, topografia wolności, toposy wolności, oswajanie obcego, takie są tytuły tego. No. Nie? To w pewnym momencie, było to chyba ze 2 lata temu, nie wiem w jaki sposób, ale przez wspólnych znajomych trafił do mnie z prośbą, żeby przetłumaczyć, troszkę dajcie pozór, żeby przetłumaczyć na śląski aforyzmy Franza Kafki. Franz Kafka, wiadomo, wybitny pisarz, no filar literatury światowej, czeski Żyd piszący po niemiecku, tak najkrócej by to należało powiedzieć, nie? I wyście to zrobili. Jemu, temu profesorowi Bajkowi jakoś pasowało, żeby do tych działań na temat wolności, na temat swobody, żeby włączyć, żeby te aforyzmy były po śląsku, bo on je prezentował w tych swoich działaniach, takich akcjach artystycznych, performance, nie? On je prezentował po polsku, po niemiecku, niemiecki jest oryginał i po czesku. No. I pasowało mu, żeby było po śląsku. Nie? I do mnie trafił i o 15 tych aforyzmów ta potrzeba przetłumaczył. Nie? No i mi się to wydało dziwne. Franz Kafka po śląsku. Nie? No ale jak chcą, to ja jest zawsze bardzo chętny, żeby pokazać piękno śląskiego języka, naszej mowy, naszej gotki. No i przedstawił, jak to zaprezentował, jak to podczas takiego działania na takim festiwalu teatralnym otwartego teatru w Krakowie. I to się tak spodobało, że Zbyszek Bajek mi go to przetłumaczył wszystkie te aforyzmy na śląski, nie? 109 jest tych aforyzmów. To miałam się was spytać, Ja to 109, w zeszłym roku przetłumaczył na śląski, no taki na przykład, nie? Nie trza ci wyleźć ze chałupy, łostuń se lepsi przy stole, a suchej i inoś doczkej. Albo ani nie czakaj, no bądź blank, cicho i sól. Świat sum łodsia ci się pokorze, bo jakby inaczej. Będzie się przed tobą swiją jak najęty. Pięknie to po śląsku brzmi. Pięknie. A te obroziki? No i teraz słuchajcie dalej, nie? Jak ja to już przetłumaczył, to profesor Bajek wziął i rozesłał te aforyzmy do 7 różnych uczelni artystycznych w Polsce i za granicą. Do Rzeszowa, w Krakowie tam u siebie, w Cieszynie u nas, w Katowicach, ale i w Częstochowie, w Ostrawie i w Bonn nawet, nie? I kilkudziesięciu studentów i doktorantów z tych uczelni do każdego z tych aforyzmów zrobiło praca, przynajmniej jedna, nie? Różne są te prace, to są grafiki, to są rysunki, to są fotografie też, no i różniejsze są, nawet rzeźby się zdarzyły, jakieś kolaże i te wszystkie prace zostały wyeksponowane w Galerii Szyb Wilson na Liszowcu. Była wielka taka akcja, wernisaż, tam to wszystko zostało pokazane, tam też przy okazji po ranoście tych aforyzmów my przeczytali. A to jest zdjęcie, które moja cera zrobiła. Moja cera też jest artystka. Znaczy łobie cery, bo 2 cery i synka. Łobie cery są artystki, no się jeszcze uczą. A to jest zdjęcie zrobione na Ligecie, tam jest taka chałupka. I ktoś tam mieszka. Tak, no, się tak odstroi. No i w każdym razie z tych wszystkich prac i z tych aforyzmów powstał taki album, nie? Tu w tym albumie jeszcze jest taka idea tego wszystkiego, którą napisał profesor Bajek, i jest taki mój esej na temat Śląska, na temat języka, na temat ojczyzny tej najmniejszej. Zaczynam tu od takich słów: nie zamieszkuje się w kraju, mieszka się w języku. Ojczyzna to właśnie nic innego. To jest zdanie
wyjęte z dzieł takiego wielkiego intelektualisty, który się właśnie przez całe życie zajmował językiem, Emil Cioran. To był Rumun, który wyemigrował do Francji. On właśnie pisał o języku i swoje przemyślenia o języku od jego zdania, bo to jest piękne zdanie. Nie zamieszkuje się w kraju, mieszka się w języku. Nie? To jest piękne zdanie. No i stąd jest ta książka. Powiem, że w tej chwili pracuję nad nowym przekładem tych aforyzmów Kafki z niemieckiego na język polski literacki. No były takie przekłady, ale no chcemy zrobić z profesorem Bajkiem nowy przekład polski, żeby kolejne wydanie tego albumu było już też z wersją literacką polską, czyli będzie po niemiecku, po śląsku, po polsku. To nie jest ostatnie słowo pana Jurka Ciurloka. Nie, to nie jest na pewno moje ostatnie słowo, ale Bo to też nie moje pierwsze słowo. Jeszcze się dowiemy o jego publicystyce. Znaczy tak, no bo ja wiem, wszyscy jak słyszą, ci, którzy mnie znają naturalnie, bo nie wszyscy mnie znają, nie tak powiem. Wszyscy. No, Kajtan wszyscy. Nie? Ale ci, co mnie znają, to mnie przeważnie kojarzą z takim moim drugim wcieleniem, co się nazywa Ecik. Nie? To jest fajny hop, ale to jest moje drugie wcielenie. Moje pierwsze wcielenie to jest Jurek Ciurlok. my się zaraz do Ecika wrócimy. Dobrze. Co samocie za Dobrze, bo książki. ja go bardzo lubię. No i ten Jurek Ciurlok to on jest przede wszystkim publicystą, felietonistą, trochę twórcą, trochę dziennikarzem, trochę prezenterem. I ja od lat 70. ubiegłego wieku zajmuję się dziennikarstwem. W 72 roku zacząłem czynnie jeszcze jako student uprawiać dziennikarstwo, publicystyka i do dzisiaj to robię. I w pewnym momencie zająłem się prawie wyłącznie publicystyką na tematy śląskie. Nie? Piszę felietony od 15 lat, każdy tydzień, raz w tygodniu mam felieton na antenie Radia Piekary. Mam swoja rubryka od przeszło 5 lat, ale to humorystyczna rubryka w Trybunie Górniczej. Nakręcił, że do telewizji TVT, ona ma swoja siedziba w Rybniku, nakręcił, nie wiem, przeszło 30 programów publicystycznych na tematy śląskie, takich reportaży, takich filmów dokumentalnych. Robił różne spotkania w Muzeum Górnośląskim, to zaś kręciła telewizja Sfera i takie rozmaite rzeczy robię. Nie? Z tego wszystkiego robię książki. Nie? Tu jest na przykład, to jest moja pierwsza książka, Moje okno na Śląsk. To jest taki tytuł, mają moje felietony w Radiu Piekary. I tu jest wybór prawie 100 różnych felietonów o różnych tematach, nie? Na różne śląskie tematy, o tych właśnie różnych ludziach, których my nie znamy, o tych różnych wydarzeniach, o których nie wiemy. Tu na przykład wyjaśnią, skąd się wziął prysznic. Wiecie, skąd się wziął Nie. prysznic? Prysznic się wziął od Wicka Prysznica. Wincent Prysznic to był rolnik, który mieszkał na Górnym Śląsku, ale dzisiaj ta część leży po czeskiej stronie, koło Jesynnika w Grafenbergu. On był rolnikiem, jako zasynka, mu tam przyczasło palce, połamało mu żebra, nie było za bardzo pieniędzy na leczenie i on się leczył okładami z zimnej wody. To mu poradził jakiś jego krewny z sąsiedniej wsi, który kaś tam wyczytał w książkach starych, że to tak idzie robić, nie? No i on tak skutecznie się wyleczył, że inni też do niego zaczęli przychodzić na leczenie. No, potem tak dużo już ich przychodziło, że sobie wybudował taką kamienną stodołę i tam leczył tych ludziom wodą, nie? I tam zrobił natrysk. A że przychodzili ludzie, którzy nie znali natrysku i nie wiedzieli, jak się to nazywa, to zaczęli to nazywać prysznic. To jest długo, bardzo ciekawa historia. Do dzisiaj jest tam... Nie, poważnie, to tu jest napisane. Proszę bardzo, ze zdjęciem. Wszystko idzie napisać, ale tu robicie mnie tu jest zdjęcie tego prysznica. Do dzisiaj w Jeseniku jest jego sanatorium, które on założył. On ma pomników, jak on umarł, u niego się leczyli wszyscy, włącznie z dworem cesarskim z Wiednia. Jak on umarł, skąd się wziął prysznic, proszę bardzo, tu jest artykuł na ten temat, w tym tu nie ma żadnych błądów. Zmarł 28 listopada 1851 roku. 3 lata wcześniej doznał ciężkiego udaru mózgu, stwierdzono u niego przewodnienie organizmu, bo tej wody cały czas używał. Wiecie co, tak się dostał wielki złoty medal od cesarza austriackiego Ferdynanda. Po śmierci pomniki Wincenta Prysznica wzniesiono m.in. w Wiedniu, Stuttgarcie i w jego rodzinnej miejscowości.
Poznaniu jest tablica pamiątkowa na zakładzie przyrodolecznictwa, jemu poświęcono. Sanatorium prowadził jeden z jego zięciów, a msza koncelebrowali biskupi i księża, nie wiem, tam ich chyba 40 księży było, co koncelebrowali tam. No i to są takie felietony właśnie na takie tematy. A tu to są 2 tomy, one noszą wspólny tytuł Ich książęce wysokości. Jeden tom to jest część górnośląska, a drugi tom to jest część dolnośląska. Ja tu przedstawię wszystkich władców feudalnych od średniowiecza do XVIII wieku, czyli do podziału Śląska między Prusy i Austria, wtedy kiedy już zupełnie inaczej ten kraj zaczął być zarządzany. Wszystkich władców z dynastii Piastów, z dynastii Przemyślidów, z dynastii Podiebradów, z dynastii Wittenbergów, no i jeszcze książąt biskupów, bo biskupi mieli swoje księstwo nyskie. Wszystkich tych władców śląskich księstw po kolei, także ich siostry, ich żony, wszystkich tutaj przedstawię i opowiadam rozmaite poważne i też mniej poważne rzeczy, bo oni też czasami głoznowali ci nasi władcy śląscy. I niektórzy byli bardzo weseli. Na przykład taki był Bolko w Świdnicy, był taki książę, nazywał się Bolko Surowy. Podobno był bardzo wymagający, ale był surowy i wesoły. On kiedyś zrobił taką zabawę, nie? Że przyszedł na torg tam w tej Świdnicy, kazał przynieść swoim dworzanom taki wielki garniec, największy jaki był, i powiedział, że skupuje wszystkie mleko z całego targu, od wszystkich przekupek. Nie? Te przekupki tam mlegały to mleko, a on im płacił. Nie? Jak już wszystkie te mleko było tam ślone, zapłacone, nie? Już nie było nic mleka na targu, to powiedział, właściwie tego mleka nie potrzebuje i one sobie mają wziąć na zot, nie? Ale każdy swoje. Nie? No i te baby się przez pół dnia ciągłe zakudły, szarpały, biły, bo nie umiały dojść do porozumienia, kero czyjś tego mleka w tej garncu do kery z nich doleży. Książę im to jeszcze opłacił, bo on się na to dziwował, jak na teatrze się śmiał. No pięknie wam dziękuję. Nie ma za co.